6 Íslendingar hafa verið greindir með COVID-19 veiruna, 3 smit greindust í dag. Fólkið var allt í skíðaferð á Norður-Ítalíu og erfið sæmilega heilsu. Smit eru nú staðfest í yfir 70 ríkjum. Þúsundir flóttamanna reyna nú að komast frá Tyrklandi til Grikklands. Drengur druknaði þegar að báti með 10 flóttamanna borð hvolfdi í morgun. Grísk stjórnvöld saka Tyrki innrás í landið. Formaður bændasamtakana fékk mótframboð á bændaþingi sem nú stendur yfir. Landbúnaðarráðherra segir að breytingar á neyslu og í samfélaginu almennt kalli á að búvörusamningur sé styttri og sveigjanlegri. Bílar með hélaðar rúður geta valdið stór hættu í umferðinni. Aðstoðar yfirlögregluþjónn á Akureyri segir að leti ökumanna sé dauðans alvara. Íslenskur sjómaður hefur náð skjótum fram að innan danska flotans og er nú sjóliðsfóningi um borð í eftirlitsskipinu Tríton. Hann er annar tveggja útskriftanema sem valinn var í áhöfn dönsku konungsnekkjunar Dannebró. Gott kvöld. 3 Íslendingar til viðbótar hafa verið greindir með COVID-19 veirusýkingu. Fólki kom allt til landsins með flugi frá Verona á laugardag og hafði verið í skíðaferð á Norður-Ítalíu. Samtals eru þá 6 Íslendingar með veiruna. Þau sem greindust í dag eru á 60-aldri, 2 konur og 1 karl og búsett á höfuðborgarsvæðinu. Þórdís Arnljótsdóttir er í stjórnstöð almannavarna í Skógarhlíð í Reykjavík. Þórdís. Já, það má segja að enginn hafi, að heilbrigðisyfirvöld hafi nú verið búin undir það að það myndi fleiri smit greinast hér en þó að sé tölvert mikið tvöföldun á svona stuttum tíma. En Víðir Einarsson, hvernig er þetta fólk mikið veikt? Eftir því sem að upplýsingar sem ég hef þá er það ekki þannig, nei. Það er engin á sjúkrahúsi. En var þetta fólk í sama hópi í hvað selva? Já, þetta er sem hluta hópin sem kom til landsins á laugardaginn. Þetta fólk sem að greindist mitt hjá núna, þeir voru búin að vera á ferli frá því þau lentu. Er þá núna verið að kortleggja hvert þau fóru til þess að hugsanlega athuga við hverja það hafi haft samband? 2 af þessum 3 heldur sig heima. Og fór ekki neitt, einn af þeim hafði farið út og við erum sem búin að kortleggja þær ferðir alveg. Og það var engin þörf fyrir fleiri að fara í sóttkví samkvæmt þeirri greiningu. Hvað eru þá margir í sóttkví núna? Það eru 280, eitthvað nálega því. Þetta er núna aðeins fyrir að breytast í dag. Hvað eru búið að rannsaka mörg sýni og hvað eru mörg til rannsóknar? Það eru við vona á svörum að eitthvað nálega 20 sýnum í kvöld ef allt gengur vel og þá var þetta komið á annað 100 sýni sem er búið að rannsaka. Og svo aðeins í lokin, þetta er allt komið, skíðafólk frá Ítalíu. Nú er að koma aftur flug á núna í vikunni eða næsta laugardag. Hvernig verða viðbrögð ykkar varandi það fólk? Við erum fundum í dag með Icelandair og þeim 2 ferðaskrifstofum sem að þetta fólk er frá og erum bara undirbúa heimkoma þeirra á laugardaginn. Það verður gott upplýsinga hérna miðlun til þessa fólks hvernig það verður og ferðin verður vel skipulögð og allt að ferli verður undirbúið í vikunni. Þakka þér fyrir það, en almannavarnir og embætti landlæknir þau halda fund, já, næstu því á hverjum degi, síðasti var á föstudag og svo var annar fundur núna í dag og þar kom fram að markmið heilbrigðisyfirvalda er sem fyrr það að greina smit snemma og setja í sóttkví ef þarf og einangrun þá ef líka þarf að gera það. Langveikir og aldraðir eru í mestri áhættu en ég vil þó undirstrika að það geta allir veikst. 80% þeirra sem smitast fá væga einkenni, 10-15% verða nokkuð veik og 5-10% alvarlega veik. Byrjað er að flytja aldraða sem lokið hafa meðferð á Landspítala í önnur úrræði og áfram er unnið að því. Tilfellum fer fjölgandi og líka vegna þess að við erum að missa heilbrigðisstarfsfólk í sóttkví. Þá munum við biðla til heilbrigðisstarfsmanna og líka annara sem eru í framlínu að undirbúa þessi viðbrögð að fara ekki í ferðalög heldur doka við hérna heima þar til við sjáum hvernig umfangið á
hugsanlegum faraldri verði. Geysilega mikið álag er á símanúmeri 1700 sem læknavaktin sér Þar vinna 6 hjúkrunarfræðingar í fullri vinnu utan dagvinnutíma og 4 á dagvinnutíma en of mikið af hringingum sem hægt að bíða með kemur þangað. Ég held að sé mjög mikilvægt að fólk reyna að halda rósinni sem að hefur áhyggjur varandi þessa koronaveiru og reyni að hugsa sig vel áður en að ákveður að hringja í 1700. Hægt að fá allar upplýsingar á síðu landlæknis. Og svo ekki síður að bíða rólegur fram á næsta dag og hafa samband við sína heilsugæslu. Það er að segja ef að maður ekki það veikur að maður þurfi virkilega á þessu að halda að vera í sambandi. Mörgum fyrir skrítið að Íslendingar sem komið hafa frá áhættusvæðum eins og Ítalíu þurfa að fara í sóttkví en ekki erlendu ferðamennir sem koma með sömu flugvélum. Það er miklu minn ekki eins náinn samgangur á milli einstaklinga ferðamanna sem eru hér eins og milli Íslendinga. Íslendingar eru með stóran vinahóp, stóra fjölskyldu, þar sem þeir umgangast fólk náið og eru í nánum tengslum við. Útlendingar eru hér í stuttan tíma, segir Þórólfur, og mikla líkur á því að eðir vissu að þeir myndu þurfa að vera hér í sóttkví í 14 daga, að þá myndu þeir ekki segja rétt frá. Fyrsti Íslendingur sem greindist með koronaveiruna, hann var útskrifaður af sjúkrahúsi í dag. Hann kominn í heimaeinangrun. Hann segir að það sé, sín tilfinning sé svo að það sé jafnvel betra að ganga lengra en leiðbeiningar landlæknir segja til ef að tilfinning fólks er svo til þess að hefta útbreiðslu veirunnar. Maðurinn kom frá svæði sem þá var utan skilgreindra áhættusvæða á Ítalíu og var einkenna laus fyrstu dagana eftir hann kom heim. Hann fór að almennum leiðbeiningum landlæknis og gætti þess að þvo hendur og spritta reglulega og segist vona að honum hafi þannig tekist að draga úr líkunum á því að hann hafi smitað aðra. Samstarfsfólk mannsins er í sóttkví. Líðan hans hefur batnað og hann þarf ekki lengur að vera í einangrun á Landspítala. Hann verður áfram í einangrun heima hjá sér næstu daga. 180 Íslendingar sem kom úr skíðaferð á Norður Ítalíu með flugi frá Verona á laugardag eru í sóttkví en 4 þeirra hafa greinst með COVID-19 veirusmitt. Fyrirmæli sóttkví bárust sólarhring eftir að vélin lenti á Keflavíkurflugvelli. Hjördís Smith, læknir á Landspítala, var meðal farþega. Ég kom fór nú bara beint heim á laugardeginum og fór ekki út, svo fór ég í ræktina í gærmorgun. Og ætli ég hafi ekki hitt svona kannski 4-5 manneskjur þar og svo fór ég heim og hérna kannski tveimur þremur tímum seinna þá sem sagt var það orðið ljóst að ég þurfti að fara í sóttkví og síðan hef ég ekkert farið út. En þú finnir ekki fyrir neinum einkennum? Nei, ég er alveg fullfrísk. Og veiran heldur áfram að breiðast hratt úr og út og það eru staðfest smit í meiri hluta Evrópuríkja, flest á Ítalíu og þar voru ný smit 300 manna greind í dag. Staðfest tilfelli eru komin upp í meir en 70 ríkjum víðsvegar heiminn. Svona var staðan síðdegis í dag klukkan 5. Síðan þá hafa Litáen og Senegal bæst í hópinn og staðfest tilfelli komin vel yfir 90.000 og helmingur sjúklinga hafa þegar jafna sig. Þeir eru orðin heldur fá Evrópuríkin þar sem tilfelli hafa ekki verið staðfest. Á Ítalíu fjölgar þeim mjög hratt og eru þau nú orðin yfir 2000 þar í landi og yfir 50 eru látin. Allir skólar í 3 héruðum á Norður Ítalíu eru lokaðir út vikuna og hafa sumir kennara nota tæknina til þess að nemendur miss ekki of mikið úr námi. Á Norðurlöndunum hafa 60 smit verið staðfest. Þau eru flest í Noregi, þar eru tilfellin orðin 25. Yfir 150 starfsmenn á Ullevål-spítalanum í Oslo eru í sóttkví eftir að læknir sem var í fríi á Norður-Ítalíu mætti smitaður til vinnu. Heilbrigðis yfirvöld í Danmörku gera ráð fyrir að 500.000 smitist af veirunni. Vi ved også omkring den her sygdom at cirka 80% eller måske flere i en dansk kontekst vil ikke have brug for hjælp fra sundhedsvæsenet eller indlæggelse på sygehuset. Så det vi også skal fokusere på i vores strategi, som vi allerede er i gang med, det er at identificere de sårbare udsatte grupper. I Kina virðist veiran í rénun. Ný smit hafa ekki verið færri síðan 22. janúar. In the last 24 hours there were almost 9 times more cases reported outside China than inside China. The epidemics in the Republic of Korea, Italy, Iran, and Japan are our greatest
concern. Og þá hingað heim. Stefna samtaka atvinnulífsins gegn Eflingu vegna samúðarverkfalls Eflingafólk í 22 einkareknum skólum og leikskólum verður þingfest í félagsdómi á morgun. Engin samningafundur hefur verið boðaður í deilinni. Efling veitti borginni undanþágu frá verkfalli sorphirðu fólks til 7. mars. Aðeins er hirt blandað heimilisorp þar sem búið að moka frá sorpbílátum. Foreldrar sem eru heima með börn sín í verkfallinu komu með þau í Ráðhús Reykjavíku fyrir hádegi og vildu með því hvetja borgina og Eflingu til aðgerða til að leysa deiluna. Hérna, þetta fara að taka á. Það svona, já, samskiptin eru orðin svolítið stíf og hérna, og verið með barn 20 mánada og svo 5 ára, þau eru mjög misjöfn þroskastig og þurfa sikkur á athyglinu. Já. Og þannig að já, það tekur alveg á. Hér ert þú með 3 drengi, hvernig gengur heimilislífið núna í verkfallinu? Það orðið ansi tæft og bara sálrænt ástand foreldranna bara ekkert upp á marga fiska orðið. Alveg síðan að allsherjarverkfallið hófst þá hafa þeir fengið að vera sem sagt hálfan daginn eða 3 tíma á dag í leikskólanum. Þannig að hinn hlutan erum við að reyna að púsla saman. Svo bætast náttúrulega bara ofan á fjárhagsáhyggjur þegar maður getur ekki unnið. Drengur druknaði við strendur Grikklands í morgun þegar að báti með 10 flóttamanna hvolfti. Þúsundir reyna nú að komast til Grikklands frá Tyrklandi bæði á landi og sjó. Grísk stjórnvöld saka Tyrki innrás í landið. Að minnsta kosti 1000 hafa farið sjóleiðina til Grikkland síðustu 2 daga. Í morgun hvolfti báti með 10 flóttamanna borð. Lítill drengur druknaði og annar var hægt kominn. Snemma í morgun komst þessi bátur í land með nærri 50 manns. Fólkið neyðist til þess að koma sér fyrir á ströndinni þar sem heimamenn hafa mótmælt komu þeirra og lokað vegum þannig að ekki er hægt að flytja fólkið í flóttamannabúðir sem fyrir eru yfir fullar. Fólki í þessum báti fekk einnig óblíðar móttökur í gær. Iðnaðarráðherra Grikkland sakar tyrknesk stjórnvöld að grafa undan stöðugleika á Grikklandi og í Evrópu. Landamæri Tyrklands og Grikklands eru 160 kílómetrar. Grikklandsmegin hefur eftirlit verið hert til muna frá því að Tyrkir ákvaða að opna landamærin sín megin. ESB hefur boðað til neyðarfundar í vikunni til þess að ræða ástandið. Að sögn Sameinuðu þjóðanna hafa 13.000 safnast saman á landamærunum. Mörg þeirra hafa dvalið lengi í Tyrklandi og segjast vilja komast þaðan til þess að fá vinnu og eiga í sig og á. Tyrkia er sem ekki tjók zór. Tjálisma ekki zór, tjónki kimlikimiz jók. İş bize etmiyor. Para az veriyor iş için. O yüzden biz başka ülkeye gitmek istiyoruz. Yemek zor buluyoruz. Bizim yaşımız çok zor bizim. Şu anda benim annem babam bilmiyorum ne durumdur. Bunları ben de bilmiyorum. Avrupa gitmek istiyorum. Çünkü buradan iş yok. Oradan iş var. Okul gidiyorum. Landbúnaðarráðherra vill endurskoða landbúnaðarkerfið frá grunni með nýrri stefnu. 2 bjóða sig fram til formennsku í Bændasamtökunum. Búnaðarþing var sett í dag í Bændahöllinni. Þar flutti landbúnaðarráðherra ávarp. Hann segir að landbúnaður standi á krossgötum. Ný stefna í landbúnaði eigi að taka við af búvörusamningnum fyrir árið 2030. Búvörusamningurinn er í gildi næstu 6 ár. Ráðherra vill meiri sveigjanleika við endurskoðun hans. Með hvaða hætti stuðningur er veittur við hinn ýmsu atriði matvöruframleiðslunnar. Það er dálítið stíft form að byggja samning upp með þeim hætti að hann gildi svona öllu megin efni til næstu 10 ára. Veröldin er miklu breytilegri, heldur hún var fyrir örfáum árum og við þurfum að geta byggt þetta upp með þeirra mætti. Meðal þess sem liggur fyrir á þinginu eru breytingar á félagskerfi bænda. Aðeldarfélög bændasamtakana eru nú 27 með landshlutafélögunum. Við erum náttúrulega bara í mörgum félögum og það verður sérst að dreifa kröftunum óþarlega mikið. Nú er frjálst val hvort bændur greiði í bændasamtökin. Það eru áskoranir rekstri, eins og svo víða. En það er einmitt eitt af því sem verður til umræðu á þinginu. Og það hefur verið svona Norðurlöndunum líka að við breytingar þá kom svona ákveðin lægð í þáttöku og svo kom hann bara upp aftur. Þannig ég held við séum nú kannski bara á leiðinu upp úr þeirri lægð.
Þá verður kosið til stjórnar. Auk Guðrúnar býður Gunnar Þorgeirsson, sem var áður formaður sambands garðyrkjubænda, sig fram sem formann. Kosið verður á þinginu á morgun. Forstjóri skipulagsstofnunar segir mikilvægt að hafa jafnrétti sjónarmið að leiðarljósi þegar rætt er skipulagsmál. Það geti leitt til fjölbreyttari lausna. Á jafnréttisþingi í Hörpu benti forstjóri skipulagsstofnunar á rannsóknir sem benda til þess að konur veigri sér frekar við að hjóla í mikilli umferð. Ein af ástæðum þess er talin vera skipulagslegs eðlis. Karlar séu áhættusæknari og hafi einnig komið í meira mæli að skipulagningu vega. Að þetta voru tæknimenntaðir karlar innan stofnana sem að fóru með völdin og skilgreindu viðfangsefnin og verkefnin. Kynja gleraðum skipta máli. Þrátt fyrir að vægi kvenna í skipulagsmálum sé að aukast, segir Ásdís Hlökk að enn sé þó verið að berjast við rótgrónar venjur. Það eru innbyggð talsverð svona tregða í kerfin okkar. En þegar við horfum yfir sko síðustu ára og áratugi, þá sjáum við alveg feikilega breytingu sem hefur orðið á nálkonu og vinnubröðum og það þetta gefur manni kraft til þess að halda áfram. Hún telur að það geti leitt til fjölbreyttari lausna í skipulagsmálum að gefa fleiri röddum vægi. Að við höfum til dæmis verið að sjá því miður slys á börnum við fjölfarnar götur í þéttbýli bæði hér á höfuðborgarsvæðinu og norður á Akureyri nýverið. Sjálfgefin lausn á slíkum slysum hafi iðulega verið sú að grafa þyrfti göng undir slíkar götur fyrir börnin í stað þess að horfa á víðara samhengi. Vissulega er það ein aðgerð sem kemur til greina en ef við horfum til framtíðar og svona víðari sjónarhorna, eigum við þá ekki frekar og allt eins að vera að horfa á lausnir sem lúta því að þrengja bílunum og hægja á umferðinni og hafa umhverfið á forsendum barnanna og hinna gangandi. Bílar þekktir snjó geta skapað stórhættu í umferðinni, segir aðstoðar yfir lögregluþjónn á Akureyri. 20.000 krónur sekt er við því að aka með hélaðar rúður. Um áramótin tóku í gildi ný umferðalög. Samkvæmt þeim lögum ber ökumönnum skylt að hreinsa frá rúðum og speglum áður en haldið er út í umferðina. Og þetta hér, þetta er ekki nóg. Því samkvæmt nýju lögunum getur þetta kostaði 20.000 krónur sekt. Í vikunni sá lögreglan á Norðurlandi eystra ástæðu til að minna ökumenn á Akureyri á nýju umferðalögin. Með áminningunni birti lögreglan myndir af bíl sem hafði verið stöðvaður í gilinu. Aðstoðar yfir lögregluþjónn á Akureyri lítur málið alvarlegum augum. Bílar sem eru þaktir snjó og eru bara eins og snjóhús á ferðinni, þeir eru þetta stór hættulegir og hérna ökumenn eins og blindir inn í svoleiði snjóhúsum, það gefur auðvitað. Hvað heldur að valdi því að einn og einn, eins og segir, bara hreinlega trassi það að skafa almennilega bílum? Bara get ekki sett mig inn í þann hugarheim, sko. Þetta er dauðans alvara. Mikil umræði hefur verið öryggi gangandi vegfaranda á Akureyri eftir að ekið var á 7 ára stúlku á Hörgárbraut fyrir í þessum mánuði. Bæjarbúar eru sammála mikilvægi þess að gæta fyllsta öryggis. Við skulum nú í besta falli vona að viðkomandi þurfi svona ægilega mikið að flýta sér. Þetta er náttúrulega ekki lagi. Maður verður að geta séð almennilega út. Kannski heldur fólk að hefur knappan tíma og er að drífa sig, en ég held í rauninni kannski að það sé aðeins að vanmeta aðstæður. Hvað heldur að valdi því að einn og einn gerir þetta illa? Flýta sér, fara og seint af stað og eða nennir sig ekki. Hreinsar þú alltaf að framrúðun á bílum þínum áður þú heldur út í umferðina? Já, viltu ekki kíkja á rúðurnar hjá mér, vinur? Meðal yfirmanna um borð í Tríton, eftirlitsskipi danska flotans, er Íslendingur sem náð hefur skjótum fram að innan sjóhersins. Hann var á sínum tíma valinn í áhöfn konungssnekkjunnar Dannebró. Þegar danska herskipi Tríton lagðist að Faxagarði eftir að hafa verið við störfi í Grænland, var einn æðsti maður þar um borð Íslendingur að nafni Ariel Pétursson og býr í Hafnarfirði. Hann hóf sjómennsku ferilinn árið 2006 á Ísfiskstogara hjá HB Granda. Þá var ég milli bekkja í menntaskólum í Reykjavík og sá að þetta var eitthvað sem að lá betur fyrir mér heldur en latína og stærðfræði, þannig að ég skipti yfir í stýrmannsskólan. Hann lauk prófi þar en fyrir fáeinum árum ákvað konan hans, sem er kennari, að fara í framhaldsnám í Danmörku. Í framhaldinu velti hann því fyrir sér hvort hann ætti að vera á sjó hér og fljúga reglulega til Danmörkur eða sækja í sjóliðsforingaskóla danska hersins. Það var úr
og honum var vel tekið. Ég hafði nú kannski enga sérstaka tengingu við Danmörku fram að því og var ekkert betri í dönsku heldur en meðal Íslendingurinn, en ég fekk aftur á móti inngöngu með Glæsibrá og hóf sem sagt nám sumarið 2017 og útskrifaðist svo sumarið 2019. Þannig að nú er hann orðinn yfirmaður á Tríton með danska fánan á vinstri öxl. Hann er það sem kallast taktísk officer sem er nokkurs konar herkjænsku foringi. Af þeim stýrimönnum sem ganga hérna brúavakti þá er ég yfirstýrimaður og er sérst ábergur fyrir leitar og björgunaraðgerðum og svona því sem að tengist þessi hernaðaraðgerðum, æfingu meira. Tríton sinnir eftirliti við Grænland og Færeyjar, fiskveið eftirliti, leit og björgun og ýmiss konar aðstoð, auk þess að minna mögulega óvinveitt ríki á að Danmörk gæti sinnar lögsögu. Þau verkefni eiga aðeins eftir að aukast með aukin áherslu á norðurslóðir. Ariel segir að sem betur fer séu friðartímar og hann hafi ekki lent í neinum átökum eða hættu, að versta hafi verið þegar hann klemdi fingur í ræktinni í gær. Hann segir goggunaröðin í hernum skýra og ekki sé í boði á óhlýðnast fyrirmælum. Það segir að danskir undir menn hafi tekið því vel að fá íslenskan yfirmann. Akkurat svo staðreynd að ég sé Íslendingur kemur ekki að sög. Það er hérna frekar jákvætt og þeir hafa bara mjög gaman að því og það kemur náttúrulega fyrir að ég ber eitthvað fram vitlaust á dönsku og þá hlæfum við allir saman. Sem útskriftarverkefni sækja allir nemendur að komast á Dannebró, snekkju dönsku konungsfjölskyldunar. Aðeins tveir komast að og Ariel var annar þeirra. Þeim hefur ábyggilega þótt sniðugt að hafa þannig Íslending sem var blæstur máli borð og hérna og það var sannkallað ævintýri náttúrulega að sigla með Margréti Þórhildi og krónprinsinn og allt slektið. Þá er það Kastljós kvöldsins, Jóhanna Vigdís. Hingað kemur formaður borgarráðs og staðgengill borgarstjóra og framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins. Við viljum að ræða minnisblað sem var lagt fyrir í borgarráði á fimmtudaginn ábata Reykjavíkur á ferðaþjónustunum, þar sem við talað erum að það muni milljörðum á tekjum borgarinnar og kostnaði vegna ferðamanna. Við viljum að líka tala áhrif COVID-19 á ferðaþjónustuna og á Reykjavíkurborg og velferðarsviðið nú þegar að verkföllin eru í algleymingi. Já, takk fyrir það og við ætlum að snúa okkur að veðrinu. Í fyrramálið verður komin allhvöss norðaustan og átt austan og norðaustanast með snjókomið að slyddu en hægari vindur og úrkomi lítið annars þar. Breytileg átt, gola eða kaldi seinnipartinn með snjó og slyddu éljum í flestum landshlutum. Hiti verður í kringum frostmark og það er Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Haukur Harðarson sér í kvöld. Daninn Martin Braithwaite var hársbreidd frá því að vera hetja börsunga í El Clásico viðureign Real Madrid og Barcelona í gærkvöld. Leo Messi og félagar fóru hins vegar tómhentir frá Madrid. Baráttan í dómunarsdeildum karla og kvenna í körfubolta er farin að harna. Lið bítast heimaleikja rétti og laus sæti í úrslitakeppnum. Og eftir 6 ára undirbúning er Inter Miami sem er eigu David Beckham loks búið að leika sinn fyrsta leik í bandarísku MLS-deildinni í fótbolta. Helstu frétti kvöldsins, 6 Íslendingar hafa verið greindir með COVID-19 veiruna, 3 ný smit greindust í dag. Fólkið var allt í skíðaferð á norður Ítalíu, það er við sæmilega heilsu. Smit eru nú staðfest yfir 70 ríkjum. Þúsundir flóttamanna reyna nú að komast frá Tyrklandi til Grikklands. Drengur druknaði þegar að báti með 10 flóttamanna kvöldi í morgun. Grísk stjórnvöld saka Tyrkjum innrás í landi. Formaður bændasamtakanna fékk mótframboð á bændaþingi sem nú stendur yfir. Landbúnaðarráðherra segir að breytingar á neyslu og í samfélaginu almennt kalli á að búvörusamningu sé styttri og sveigjanlegri. Bílar með hélaðar rúður geta valdið stórhættu í umferðinni. Aðstoðar yfirlögregluþjónn á Akureyri segir að leti ökumanna sé dauðans alvara. Og þessum fréttatíma er lokið. Næstu fréttatímar eru klukkan 10 í kvöld í útvarpi og sjónvarpi og svo má alltaf finna fréttir á ru.is. Verðið sæl.